السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله في الفيديو ده هنكمل سلسلة كل ما يخص الليترز. كل الليتر لازم نعرف عنه its name اسمه، its sound صوته، وده الأهم لأن احنا من الصوت هنعرف نقرأ كل الكلمات. من الصوت، صوت كل لتر نعرفه، هنعرف نتعلم ازاي نقرأ sentences يعني جمل، ونعرف نقرأ الانجليش بطريقة صحيحة. النهاردة ان شاء الله معانا letter F. letter F its name is F. F F its name is F. F is F. its name is F. اوكي، يبقى اسمه F. F F اوكي. F its sound F or F. اوكي يبقى its name اسمه F. F its sound is F. Okay, its name is F. Its sound is F or F. Okay, how to write capital F and small f. Capital F sleeping line، وياريت نكتب على اللاينز اللي مكتوبة قدامنا، يعني اللاين اهو نكتب من اوله عشان يبقى خطنا يكون افضل. اوكي، capital F sleeping line، straight line sleeping line. again straight line sleeping line sleeping line في الاول خالص، straight line بعد كده sleeping line. ما ينفعش اعمل كده ما ينفعش اعمل كده، هي هتبقى صح بس التكنيك غلط. لا كده sleeping line straight line sleeping line. اوكي، small f half circle straight line sleeping line. okay, for example fish fan fantastic and so on. okay, thank you for watching. Goodbye.